Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan. E aona whaamua le whaapolo ma le whaasangi le tapa au le langi. Ona o lana pule whaasoifua o tātou o mai ai le nei vai tau o le tausanga. O la tātou wholaunga. Ua malu maunu le whangatia ma ua taali le inafo tuangalu. Ua ua paia tia sā, ua ainatia mawalulunga. O nofo ia fo itia ma poe poe. Ua whaamalo whai o le whaiva. Ua se tongi le se ulanga tila, ua whaapulou i le tua lima. Ma lo whai o le whaiva. Vea le nei lau lau mātango fie. E whaamaise ma whaamawhanawhana tuai. I le tamā o le uso i le tala le lei. Le sunga i le oao to ina ia le atinu u malo fau mafulu.
i le wala au pa ia le tua i le tamama tua, i le suafa, le nuu, le toa mafulu lawina. Fai eilo leo, ma fonga o le au fai ngā luenga pa ia le tua. I uso le tala le lei, o lo o mātou o lo olo pito waa il fe au male ngā luenga. Mātou te wha mafna whana tuai, lau sunga le awa o to ina, le atinu, malo fomfulu. Le nofo alo wha apea, a inga wha wau. A pea leo spa mtalanga, leo leo wha atau waa. Moli atuai sa mātou wha mafana whananga. Tulauna oe le whainga, tulauna lau tau whanuu, ma le atinu, su mai le silinga, ma umusai le silinga. Tulauna oe whaleata, tulauna oe tau waitu, tulauna oe le sauwhainga le atua, tulauna lau tau toa wha, tulauna le pule lua ma le whainga ma le nofua pule. A fifio mai o lua tamal fale. A fio mai whau muina. Su mai matai. Su mai se iuli o le alo mali atoa. A fio mai tapa au e lua o le tele mali mta afa. Tulauna oe le wa au fonti o le malu o maunga malalo ngā fufua. Tulauna lau whetalai ngā molio, o le to'o o le fua, ma lau tau ainga sa molio o. Awhio mai o lua ngafa, tau wa am fonti, tulauna le suafa o taitu. Tulauna le alo sina, tia la vea, tulauna oe le ailawa. Tulauna lo fonga ma le peai, o le aitu o le nuu. E a vea le nei lau lau, mātou te a maise tuai a inga, o whanau, o e pele ma mama e, i ta māmtua, ia le nuu le toa mā fulu lawina, mātou te wha maise tuai, i a inga wha au wau, i le nei tai au, o alo whaanga moli pōna i tamai ale atinu o male ainga. A pēa le nofo alu. Mātou te moli atu i a te oi. Le uso i le tala le lei o le au auna le atua. Pei on tātou ngā lue ai nei tū o le tātou misiona. Tātou te tālu. Le atua tol tasi pa i ai. Mātou whanau no manu ia te oil nei tai au. Wau i tū pō mai tū aso whape nei, mātou te langona ai le atua lo mawhanwhana. Mātou te langona ai le atua lo pai mai, mātou te langona ai le atua lo matautia ma lo sili ese. A mātou iai nei tai au le li, mātou wala whai mai le atua. Peo nei a mia le tua le tamai a lingu. O lau au auna, o le tamaa, o le tuangane, o le uou. O e pele i a te ia, mātou whaktai le lii, ono le soifua au auna. Mātou te mana tua pea ngā nuenga le lei. Tala whaalau e le tua ngafa o le nei tamai ala i lana tautua i tono le ainga. Al mātou te tālo le ni ie. Ia te tupu mai ni whanau lātou te whaua wina. Ngā luenga le lei. E soli. Muri a ao le atua le nei tamai. Mātou whaftai le lii o no lolo soifua. O foina mo oe malo fina ngalu. Leua manui ai ainga. O manui ai nuu mai ka le sia. Ai mai se le ali e o le tupulanga o le malo le tua. Mātou whaftai tamai le nei aso mātou
whaftai ala o fio wai lei lava se whai loto le li i pe ana mātou le maua le malosi o le manawa ola o le manawa fou le toi whaupopo i lo mātou ola o lea la mātou ngangana mātou te avatu i a te oe le taulanga o le whaftai o le taulanga whamanu o le taulanga o vi inga a wai la ei oe vi inga lo mātou tua whamanuia oe le tua si o mātou atu ni pele o Samoa whaau le tua lau whamawhanawhananga le tamaya le atu no ma le nofu alu a pea a inga a pea whanau e iai le tua lo wanga le lei fuafuanga le li e whapena le li ona iai le file mu o lau fio e leo ina ai o mātou loto ai o mātou mauti noa o lo o iau a o le tua lo mātou whamoe ola whamanuia le tua so se mauta ma so se lao e le nei aso mai se le li o le aluai o lo tala le lei so se ala ma so se manga ala to tonu o mauta malawa o so o se telefoni o i lava le tua e whaalongolongo i lo whetalai mai. Mātou te tālo le li i whesoasoa ni ina lo mātou tau mawhai mo oe malau ngā luenga. O te tālo le tua whamanuia ia Samoa. A inga o nuu mai Kalesia whapea le tua. Au na fola le tala lei. Mātou a mata ia te ole ni aso. Tu mawatu ia te oele vi inga, nei maso umai o ile whaavavau lava. Amene. Ia e toi o whalofa ma whatalofa atu fo le tātou ainga le nei vaenga o le tai au. O le a tātou a mata le tatalo, whaftai tele lo mātou tua. Mātou whanono mnui atu o le nei fo i aso fou. Mātou whaftai le li i lo lofa ma lo wang le lei. Whai foi o le mātou waulia mai le nei aso le li i male oli. Male alanga i o mātou loto le li i ono me le lei wa e whaia mo i mātou. Mātou whaftai le li o na le nei fo i aso le li wa toi whapopo le malosi o le manawa fou o le ola fou i to tonu o mātou tangata. Mātou te au nā toi pēa i laua fio. O te tālo le li alo whangia le au onanga i le nei aso. Whamanuia i si o mātou atu no pele o Samoa. Whamanuia le tua i le tino ke riso. Kai lato umalawa le li whai o na mafutaina le nei au onanga. Tuma watu ia te oele vi inga. Nei maso o mai o le whaavau lawa. Amene. E toi e whalofa ma whatalofa atu fo le tātou ainga le vaenga o le tai au. Ma lo le soifua mwia. Ma lo fo e le tau atai. Ma lo le useu i tute mwhaivo le nei aso. Le ua tātou iai le aso se fulu ma le iwa. O lona masina iwa lua fe lua suma whaa. Ina wa sfulu minute te ele tu la sfulu ia mai ata nei o lauto wauna Mike Beretta ia e whatalofa atua i le swafa au lelei le swafa mamalo Yesu i le nei fo itai au fou le tali tonunga ia le ua leifua mai fo i le nei tai au ia o tu maupea
le anga le lei o le tua ia te oi malo ainga mo le toi fa malo tamai a fiu tu sama tatou tutu lima le afi nei tai au vi ia ma vi ia pe o le tua fa talo fa tu inisi i la tu le ua mapu mai ainga ma vai tau mafa nei tai au a o fa pena fo yo na malo lo ia wa fo il fa wa wino nga duengo le aso malo se fo ia fa talo fa tu ile tatou ainga o fa tu tu le tai au malo le so fo ia mai se la tu malava ma futa ina le tatou Facebook live o tatou YouTube live ia fa pe fo tatou website malo le au na malo fo i mo fa so ino le fionga le tu e pe ona ngā lulue atu ai au na le atua ia o tatou wa ai fautele ia o ise fola o ise share o ise whapena ona tutu mai whamalosi o ise tatalo o ise lango o ise whapena ona ele o iluma o le tatou onanga a le itu o le tatou onanga e tutu malosi mo le tatou misiona ma le tatou tala inga nela lea mo le atua i whamalo ma whaftaitele i tatou ainga le nei fo yasu fou e tali tonunga o le a tatou tala me whaasolo le nei aso tale tula sulma le lua una mai tatou o nanga i pēr masangei yasu taitasi ta maa whai au ia pasta fiu ia ma tatou porkalame le uto e foi i lona taimi masani i aso taitasi ia o le ai maino i mamao le ala fesili mitale le tuspa ia e whanofi le mua i foi tatou e maise e au ngā mo tatou matua whai a o ngasa e whaamanatu pea le au au ino tatou walo mwhanau i ala o le tua nei lata e awa tatou tele i anga i tatou maluta e whale nganga whatalo whaatu i le tua fine po o le sunga i le lipule ma le whantua i a luka ma fuilima pisone o i la ua ia o lo whapena o na whaatau taia tatou au nanga le Serve with Love Catering i Manurewa ma lo le tautua ma lo le au auna ma lo le alu lofa i le tua malonu whitangalu ia ua le tasi le lua ua lasi lo tau anga le lei e le ngata o si o tatou atu no pele o Samoa ai maisi o le tautua ina o le au matitiva ia o i la tau e le ini mea no fuai ia whatalofa atu ai atu o lua i le neiva ainga o le tai au alofa atu fo i lau whainga nuenga whatalofa atu i a Elisabeta Pira Fuatanga ma lo sai fu maluia le tai au Elisabeta whamanuia le tua i ati oe ma le ainga whatalofa atu po i to fine i a epi Fania lene ia o le alo e whasino o tamai a le atinu e fwoi nei taime mo le tua i whamasenga ma whamafan whananga ia ono le to se o le tamam tua ia le nuu mafulu ia tusa ai o le wala aupa ia le tua ia ai sili ona oli a ngelu o le langi i lona nofu alii ina ua amia lona nganga alofa atu le toina alofa atu hoi ia te uto umalava ile nei fo i taimi o le tausanga o tato iai whatalofa atu le tofine po tinai a Sara la Salu tu lo fo i pa ia whatala lei ma lo so i fo manuia i nei tai au ma lo fo le ngā lulue tato au nanga le maola Christian Network ma lo le so i fo manuia atalofa atu ho i le whantua po tofine ia ofusina tauloa whantua o le sunga le ria wao ia ma lo so i fo manuia le nei tai au ma lo fo i le malue ia malo fa malos atalofa atu ia mali alosa entasi kuresa malo so i fu manuia ia tai fo le lofa maleanga le lei o le tua fa tai le mafuta mai atalofa atu ho i le uso i le tala lei le aura le tua pasta ti fausi osi grey mantato au nanga mai melpone mafuta mai le tai au ia le tua fatalofa atu ho i le tua fine i le lii le tinai angalo en se misi se peti ia mafuta mai wiri le tai au ma lo le soifua manuia ma lo fo i le tau ata i le tai au fatalofa atu i sini Australia mafuta mai ai le tinafa le tua ia kara foe ma lo le soifua manuia fa manuia le tua i le nei fo i tai au fatalofa atu ia i le uso au auna ia po tatou insinia o tatou wala ata po tatou wala leo ia yo sua taifu ia lea o te vai atu ila mea vai ia o lo mafuta mai le tai au ia sausa o lo tatou ofisa pe foi le wa manava
Ia, a wār wha awa wino o tātou au nanga, wha amanuia le tua i tute mawhai mo nei aso. Pe ona e sila mai lungo o tātou screen sa mo le tunu pele, le ainga o le tua, o loo i ai le tātou au tū, ia, po tātou por kalame, o le maluta e au wha le nganga, ma tātou tusi, le taula tu i ai le tātou whasoa le nei aso. Nā sifu tolu a whai upu le la tātou whasoa ai, e ese ma le matang o fie o lo iai whatasi ma lau tuspa ia. Ia tātou whaalongolong whai tau ina ia whapena o na whasoso ni maile li ia te i tātou wa o le upu o le awhionga le atua e le o se upu o stangata a o le awhionga le atua mea la lea ia lau tuspa ia pe whapelete mai mai whafonga mai lo mota mo lo lao e tā ua teli le anga o le taimi tātou te whai tau e le upo le tua e tala noa mai le tua ia te tātou. Ia ngā la e le na o le whaalongolongo e le leon tātou whai tau malama e tusa o le tātou whaalongolongo. Ia me la lea lo maia o le tātou maluta e au whaalenganga nei e le tali tonunga nau ma e asau maluta e au whaaltino wa fwis whaasilinga malosi o tiute mga luenga o lo tau whenga iai. Ia o le soso atu lea, po le tutu la au atu lea le nei foitu o le ngā luenga. Ia e moli atu se tau singa wha le nganga mo oe. Ia e tapasai na i pe al tātou wola whatuatua a wal tātou malanga a wai ma mau le ala. E lan tātou i ai le salamo le fasu maltasi. O lo tala noa mai ai le fionga le tua i le manuia o le tangata e a mio le lei pe a mio alofa. O loo whaamanuia mai ai le whai salamo ma whaapea mai. Amu ia le tangata ua manatua le ua matiwa. Amu ia le tangata ua manatua le ua matiwa. E le o le misiona, e le o le laualunga le o le fio mai o le tātua li i whaolo Yesu Keriso. Ina ia whaatula ia ma fesoso ani le au matitiwa. Ai fe mai le fai salamo mo i tātou tai au nei. Amu ia le tangata ua manatua le ua matiwa. Ai se al mea le e wha amu ia mai le fai salamo le tangata e na te manatua le tangata matiwa. E na te manatua le tangata ua le ise me nofo ai. E na te manatua le tangata ua mana omia le fesoso ani. Fe mai le wha manatua le fai salamo mo i tātou tai au nei. E wha asau ina ai o ia Iova i le aso vale. A e manatua la tangata lea i so se taimi ma so se awanoa e te maua pe te manatua i aso uma. E manatua fui oe le tua pe a o mai aso wale. Pe a o mai aso so wai e luka ai lau fo launga whapenao na o mai e whai ngata. E ala e manatua e le tua oe. E leo se wha manatu lea mo i tātou. Amu ia oe, amu ia au, amu ia i tātou uma. O leo o toi wha manatu mai e le whai salamo mo i tātou. Amu ia le tangata. Le tangata, o ai le tangata ua manatua le ua matiwa. Wa mai oe le tae au. Ia, e ia le tali tonunga e tātou te le alo le ato le la au. E le seiso i tātou te le i waai ni tangata whapea i lungo o so se awala, o so se mangaala, o so se nofuanga whaitele, e mai se o ai, o tauranga, e le misi e tangata whape nei, o le au homeless, o le au matitiva, o le au mamai, ai whai mai le whai salamo mo i tātou tai au nei sa moa lo watu no peli. Amu ia le tangata ua manatua le ua matiwa. E whaasauina o ia e Iova i le aso mani. O le manuia la lea le muli mai tua. I le whaawawina e le kerisiano. Le ata lii ma le awhawhine o le tua. Le misiona na mua mai lo tātou o lii whaola. Le ana sawe au mai. E whai ma whaataitainga, e whai ma laua lunga o le wha au male ngā nuenga whaola. Whai meila ia o le wha amu ia le whai salama, e tau sia o ia e Iova ma whaola ina.
Mai wa aila iai le manuia. Le manuia o le tangata e mana tua le ua mativa. Le manuia o le tangata e mana tua le ua le aise ainga. Le manuia o le tangata e mana tua le tangata ua mai. Feed the poor, heal the sick. Ma avelea le whaaolatanga i le ai ua le aise ola. E tausia e le atua. E tausia e Iova lea tangata. Ma whaaolaina o ia. Ai ese le whaingo fie o le taiala le ua whaata oto mai e le whaisalamu. Amu ia. O le tangata ua mana tua le ua matiwa. E whaasauina o ia Iova i le aso vali. E tausia o ia Iova ma whaolaina. E manuia foi o ia i le nuu. E ke ngofo i le ai po se lau ele wa le eise mea o iai. O iai le onge, le a lava wha mai, sauanga, o mea whainga tā, ai whai mai le fionga le atua mo i tātou tai au nei. E manuia foi o ia i le nuu. O whea le mea nai te pāpā au iai. O whea le mea nai te alala iai. O whea le lau ele naua wa atofa i le atua mo oi malu a inga i le aso nei. O le tala le fionga le atua. E manuia fo'i le tangata ua manatua le tangata mativa. O ia i lona nu. Amen. Atono e le ise mea i lau tanga. Atono e le ise mea i totono o lau bank account. Atono e le ise mea i o lima. A o le ale mea tātou te avatu i le ua mativa. O le suafa o Yesu Keriso. Wha malo lo ye mama. Ni ia le li. E mele ai o le manuia o lo muli mai i le wha amuia le whai salamo i le ua manatua le tangata mativa. E le ngata e tausia o ia Iova ma wha o leina. E manuia foi o ia i le nu. E te le tu ua foi o ia i le manao o e hita i a te ia. Pe o a tawita, pe o la le whai salamo. E muli mai fo i le anga le lei ma le anga alofa i aso uma o lo uola. Amen. E te le tu ua fo o ia i le manao o e hita i a te ia. E lango ane Iova i a te ia i le tau tonga o lona mai. Amen. E o le whaife au le tau talatu. O e le te mai moa mai whaafonga mai tai au nei. E le se tangata soifua e le o mai ei mai. Ngase o le tino. E whai mei ale fionga le atua mo tātou tai au nei. E lango ane Iova ia te ia i le tau tonga o lona mai. Ai mafua mai whea. Ina ua o manatua le tangata mativa. Ina ua o manatua le tangata fia ai. Ina ua o manatua le tangata i le ise mea nofo ai. Ina ua o manatua le tangata lai tangi mai ala lona nganga o lo mana o mia le whao le tanga. Amu ia le tangata ua manatua le ua mativa. E whaasauina o ia Iova i le aso vali. E tausia o ia Iova ma whao leina. E manuia foi o ia i le nuu. E le tu ua foi o ia e le tu e le manao o e ita i a te ia. Kei lopo le ale, le tele o tangata e ita mai a te oe, tele o tangata e whapena o na aafia o la tau loto i le whatula ia o oe e le tua. Le e whai mai le fionga le tua. E le tu ua foi e le tua i tātou i le manao o e ita i a te ia. Po le ale mana nao tangata mi o leanga i a whano i tātou. Po le ale manao le fili na ia whapena o na whale tonu i tātou. E le tu ua i tātou i Iova. I le manao o e ita i a te ia. Meilola i o le whaisalamu. E lango ane i Iova i a te ia i le tau tonga o lona ma. Wow. Vi ia le atua. E le o le atua na le tātou te au na iai. E le o le atua na wa umona e tu tō iai. E le o le atua lea na lua osi whea ngai le aso. Na e talia ai e su e whai mali i ma whaola i lo soifua. Mei la i o le whai salamo. O Iova lea. E na tea. E na te lango i a te ohi. E na te whesosoani i a te au. I le tau tonga o lo umai. E na te li ua lona moenga o malava i lona ma. E vai ele matango fia o upo al whai salamo mo tātou tai au. Mi ia le li.
e whaapena lava le soifuanga o lo tātou ola moutou soifua le anga tātou te alo lofa i le li. Amene. Mai leo le whai salamu. Na oufa i atu foi. I o vai e alofa mai e te au. Ia e wha malo lo i lo uanganga. A waua o uanga sala i ate oi. Aleluia. E ese le mata ngō fie o se tangata i loa ona sala mo i luma o le atua. E ese se mata ngō fie o se tangata i loa wala au atu i lona atua. E ese le mata ngō fie o tangata i loa tangi atu i le atua ma wio i le atua ono lea. O le malo longa o lona anganga. I ia le li. Tele tangata e oi falisa. Tele tangata e oi lotu. Tele tangata e oi tapua inga. Aile ai se malo longa o lato wanganga. Aisea le anga ele o vala au ia Yehova. Praise the Lord. Praise God. Lato te le o tau tino a lato wang sala e pia upo al fai salamu. A wawa o wanga sala atu ia te o Yehova. Amen. I ia le tua. E mata ngō fie le tua. I ia le li. O le manuia na o le tangata. O le tangata e alofa. O le tangata e manatua le ua matiwa. Amen. Mai leo upo al fai salamu. O e ita mai ate au. Wa lato tau tala i se mea e leanga ia. I whapena umau tātou fili. Tangata uma lava o lo whapena o lo whasanga tau mai le whanau a le atua. Lato te tau tala i se mea leanga ai le whanau a le atua. Amen. Me mei u whapeane. Po a whea e oti ai o ia. Ma ngalo ai lo na ingoa. A whai fo e sau o ia e asi mai a te au. Ua tau tala i le pepelo. Ua whaaputuina e lona loto o mea leanga mo ia. Praise the Lord. Amen. Te loa e moli mawina tangata whapena. Hallelujah. Tangata fo ia e le lei mai luma. A o totono o le loto o matua i le anga. Hallelujah. Praise the Lord. Mea, o e ita mai a te au, ua lato tau tala i se mea e leanga ia. Ua lato whapeane. Po o hawhea e oti ai. Wai wa ai tangata whapena. Kia u whai mai. Pea ua maliu si whai whai au. Hoi le o ngal kiwi ngai o tau. Ala e sai fuat whai whai au. Ua lato tau tala i se mea e leanga ai. Mi ia le tua. Ua lato whapeane. Po o a whea e oti ai o ia. Ma ngalo ai lona ingoa. Teiloa. Ia tātou mana tua le mea le nei. Leanga o le taua lea mai le amatanga o le fuafuanga e o ma le taimine. O le taua o le tino ma le anganga. Mai le upo al fai salamo. A fai fo i e sau o ia e asi mai a tea. Ua tau tala i le pepelo. Mai vai e. Ei, kei mea whea i tangata whapea lo mota ma lo lawa sa mo le atu peli. A ia te oe le loto e su e ai mea. Tofo ia nganga uma. Ina ia awane i se e kia i ka koule. Ma lua tau tai au. Ke waku se si lo mota ma lo lawa ma se whaakau whapea. Ia mangi kala mangai ai. Ke whaalongo aku mangai ai lo whaalongo. Ai whemea, ua tau tala i le pepelu. Ua whaaputuina i lona loto o mea leanga mo ia. A ola le teime alu i whafo malo whale. Lea e whai mai le whai salamu. O na alu ai le oia i whafo. Ua tau tala. Ua musu. Nga ngaru e sea kwa ilo mota mo lo lawa. Ko foku le si whale. Ngoi ol whalea. Maka ukia le. Hallelujah. Ngoi oi le ki via la wali. Iwo ia le lai mai. Ngoi oi le. Hai vai. Kawa e kaule la mongangi leo.
Pea kole mea le fai me poka la mea la wali I hoi. Pea kole fai fe au hoi ngale le fai fe au I oi manu reua. Tātou matala. Tātou tatalo. Ia tātou a. Ia tei tātou le anganga e su e ai ma tofo I anganga uma. Ina ia. Ia afe aku kamai ai. Tangata whape I lo maota malo lawa. Aua ia te oi le anganga o le atua. Aua ia te I tātou lea. Le mea rufa lea. Discerning spirit. Le anga o kamai. Leo aku e asi atu I lo maota malo lawa. Ua tautala I pepelu. Ua whaaputuina e o lato loto o mea le anga. O na o ai le fafu. Malo maota malo lawa. Ua tautala mai ua musu whaatasi. O I lato uma o e ino mai ate oi. I se me o ate oi. Ma lato wa fai mai le upu maa ngai anga inga. Ma lato mana tu natu I se me le anga I oi. Praise the Lord. Be alert. Tato matala. Matala matatalu. E leo le moe matatalu. La o le fe wa itanga ta fa pe ele yo fa fa pe lo mota mo lo ya fa wo o amu ia oi ya le yo o mai ta amen te mea wala to wo fa putuina yo la to loto me le anga oi wala to wo fafo mai wo fafo I lo falo wala to fitau tala I wala to musu o ka voi e lengi kala nga o maka amen hallelujah mai wala to whaaputu e wala to loto me le anga I oi wala to wo wala to tau tala ua musu whaatasi lato mai lato uma o e ino ia te oi I se mea e o ia te oi ma lato mana tu natu I se mea le anga ai oi amen e tā ua tele la ta talo matala ina ia awane I nyanga o le whenua I whiri o le whenua I ti apolo le anga o lato manatu wa ai kako ai sila ni tato tu swai tau mai u whaapea I lato ua o lava le mea matua le anga ia te ia ua ta oto ia e le toi tui lunga kama wes kama mai ala ngai mai ai a fa kama I se kala wa lu al ki ngol foi fe au so ngale kasil wa ya so ngai ka o kol for mai ai a fa kama il kala ia ko lu e ma singale ka o ko fe au kasi le aso ngolua wheloa e shopping center. Wahalu ala ki ngol foi fea. Hallelujah. Praise the Lord. O lako ukala ia le fai. E vai mai ufa pe ila ato o lava le mea matua le anga ia te ia. Ua ta oto ia e le toi tui runga kamfo ia. E le koe fo ise lele. E alua ia ilonga mai ka. Hallelujah. Praise the Lord. Au tangata le ko ki fai me fa kas. Amen. Mai wala to fa peani wo o lava le mea matua le anga ia te ia wata oto ia e le toi tuilunga. O le tangata fo I o la wo. Weva aila ia le moni ma fa maoni ru po le tua o le na o fa tua ia na aila o arito wa a mai o ia te o ilona muli vai praise God le ki o upu fo ia ala skola never trust anyone kasi nga kai ka mo kal kong winga oi and Jesus Christ. Por ale mafanga I feo le lua whainga womasis. Le whape hoile le, don't take me wrong, I won't ever say in al tala. Al tala tu spa ia.
He mea, o le tangata, o la uo foi o ia. O le na o whaatua ia. He rei kukupunga mea i soifuanga le tātou te ia. Se tangata na ave uma ia i lo loto. Se tangata na e lima tau matau ia i lo ainga. Se tangata na matua e whaatua inga i totonga o le ngā ruenga. Aia, a le ka voi, o le o whewhi au lau ke ngā lue ai, makau kia. Aleluia. E a ai whaatasi, mo moe whaatasi, tasil moenga, tasil alunga. Aia, o le makua makau kia, rea whai mai, rea whai upoi, whai pa iwa, mai na ai la o arito, a ua haa mai o ia ia te au i lona muli vai. Whai mai lo leo whai salam, a o oi, a o i tātou uma, ia tātou wa, ia tātou whetangisi, ma tātou wi o i le tua, ono tangata whapei a o oi, yo vai, ia e alofa mai ia te ma wha atu ia te ina ia u tau i atu ia te i lato. Praise ka langa ni kako ke ola jini. E mana o mia e tātou ta talo lea. Ina ia awane i tātou wa. Awane i tātou tau i masui. Awane i tau i atu le leanga i le leanga. A ia tau i atu le leanga i le lei. Amen. Praise the Lord. Ole atua na le tātou te au na iei. Po a mea leanga tangata e whai atu i a te oi. Po a la tau tala leanga e whai atu i a te oi. Po a la tau musunga o la tau mea e whai mai au tua. E ke le oi lo. Se oli pea oi. Au e ke popole. Au te mana tu ale tala stasi fo i o tamasa. Pa pena ona au tau ina fo ia. Te meta la atoi no kere ka uale ingo le au na le atu. E se le mana ia fo i wha so atu e ina. A tātou whaia se mea ma se loto mama. E manuia. E wha manuia mai le atua. E tupu. E ola. Ai a tātou whaia se mea ma le anganga le sao. Ia. E le wha pēnā o na iai le atu. E iai le taimea. E iai le taimea e wha le tonu ai. Me le o le au na le atu. A o maua lo tātou malos. Maua le anga waa ma le mawhai a te i tātou te au na i le malo le atu. Whai loa. A ia whai mai la ma lea. Whai ma le loto mamā. Ina ia auange i o wa aia kulo ke le angere ka le sia le swaife au. E ia kei me ko ke le mako i ka le sia la. Auange wa aia kulo wa kami mai le si swaife au i langa Hilux po langa Ford Ranger wo i le papea. E wa ai la i swaife au le kei me whaakau mai lo ka wale fo. Hallelujah. Awal vaya kulo ali swaife au manga ia mal falsa ali si au lok boy ya a fa fo gol ka ko kalesia bo ke ise kalesia le fa ko a eri a ko se fulu ka usanga ya o ka ko ya la fa ska ko fa le sa yo fin ka ka ko fafi amen. Hallelujah. Praise the Lord. Aia tātou whaia mea uma ma le loto mama. E lea mo whai whi au fo. Sorry. E whio lolo whai au nā lea tua i lafu mā moi. Vai a kula le silo makua umi mai whapea ia. Se vai a le silo makua pe lang whangau. E amu ia si lalo makua e ofu fou anga ia sāu. E se vai fou ia sa au kai kange e se to tele o se fa na wa e ma se o lo fa mai. Hallelujah. Praise the Lord. Ia sa o le nganga
tātou whaia mea uma ma le loto mama. Ina ia whaamanuia ma ile atua. Amen. O le ngā luenga le atua tātou te tau soa whatasi. O le ngā luenga ma le fina ngalo le atua tātou te whau whatasi. Le anga wana o Yesu ke riso, na ia sau au mai le walaunga, le misiona, le talainga, ina ia wha wau le au filfilia. Amen. Vi ia le atua. Mai fai salamu, a o oi, io vai, ia e alofa mai atea, ma wha atu ia atea, kero keni ke pa ui, au ke pa poli, e wha atu lai oe le atua. Ina ia utau i atu ia te ila tau, ongo sa, le tio upua Yesu, e ino sia foi o tau e tangata, ono lo ui mo. Amen. I ia le li, fai mai lola i o fai o le tala tuspa i, o le mele, ua oui loa ai, e te fina ngalo malie mai atea, ina ua le mita mai atea, o le ita mai atea. Amen. A o au nei, e te tō fia au i lunga o la uami o sao. Wewa aile ile maanga i o le upua le atua. Praise the Lord. Au ai ke popoli. E whaloa kua i le spiko, kongi o i lunga kongi i lalo, le alko i ngā whiako whai ei oi. Oli pea oi le li. Just watch and pray. Amen. Hallelujah. A o au nei. E te tau fia au i lunga i la uami o sao. E te whaatu winga fo i au i o luma e whaavavau. Mai vai leia. Amen. A tonu e le o oios tangata fu le i loa te le tangata. A ia e mauti noa tai au ni. A oina sa o la wamio. Le leia tato wamio. Le tio foi la Paulo i le kalesia i Filipi. Ia tusa la auto wamio ma le tala le lei. Ia i loa e tangata lo auto wanga malu. Fai mai lo leo fai salamo tai au ni. E te whaatuina fo i au i o luma e whaavavau. Pea le lei tato wamio. Pea sa o tato wamio. Amene. Vi ia le tua. O tato maruta e au whaaleanganga na ne yasu. Mai ia whaafetaia i ova. Le atua o Israel. Mai le vavau. E o i le whaavavau. Amen. Amen. Pei ono tato a matatai au ni. Amu ia le tangata ia. E manatua ia le ua mativa. Praise the Lord. Hallelujah. Sa whaile matou tama i outreach vea solente nei. Ia mawhai ele matou fundraising. Ia wā ia le technical side o le au nanga. Ia o equipments. O le matou rent. O le matou power. O le matou wifi. Wewa ia ke leo mei. Mana o mia sosoani. Le anga ile o se pao a tātou le ola ile mōri o lo mota ma lo lau. Ele o se wifi a tātou le whaongai e o tātou aina. O mea uma ia e alu e tupe, e totongi tupe. Aia. O le whale le naite no fuai mai alalai, e totongi fo ile rent. E whapena uma fo ile au nanga al tātou misiona. Sa whaila le matou. This is the very, very first time o whaise matou sailing na se len ina ia fisosoani equipments e maintaining o tato masini o le whaale leia atili o tato whale sa whaila man matou tala inga o le winga lau tala ona e toi fia ave lau moli mauta e au nei le amatanga o tato whaasoa le whai mai le tato whaasoa amu ia le tangata ua manatua le ua matiwa ia, o le aso nafi. Na mao i masio tina. Si nga kama i moli mau wale tatou. Na ngale utape na munta mai afi. No alula ave sio tina e faila no fa tau se tu lou le fa funga me tatou ai. Ia ku foi mesilo makua.
Alan me ngā awe fua I mea ai istangata. Iau whea tu le seo tina, ma naia te le lau whesili tina, e moni ma wha maonga, e te ilo e tina. O tangata mai a le whai mai Yesu, tātou te alolofa I ai, tātou te whawhanga I e matitiwa. Ia ma tātou wha ofu I lewa, mo le eise me nofo ai, o le ase me mwhaion tātou mai. Pero le lau ti me sai le yo o ai ai sau e fia ai fafanga o ke poli a o nisi o tatu ai nga mal malo tatu o tunu leo mai o fa kulo e tu logo o na le to fa ka ko ke ko e ai sale ai fu e solo muli el tanga te fe a le le aso le so pulo fe o le ke pulo fa pisinis o le wingo tala fafanga I e matitiwa, a lofa I e matitiwa, mana tua I lato, le anga o le whaatonunga, le sau le upua le tua. Ai waila o I men whai e le tua. Whaolaina nisi o nganga, talia al whaolatanga, fafanga I e matitiwa. Ai ese fo le piko ngakami mai I le tua. Amene. Io ka lo fa mamlama se tina. Fertu, tai mana ia te lau fisi. E au ngai te oe, au ngai te e au ngai le au onanga mai tātou malawa. Ia ai foi mala au whalenga mea nga kōmengi mai lungo si mako kamai tau mawhaina le ngai e. Me pole alan me le avi fua o mai lo mea ai ma. Ke ofo ia o ko. Au tangata ke wisi anu. Ke ofo ia o ko. Ko le alo lofa mai. O le tau mawhail tato o nanga. Ia au ko mengi mai fo inisi fai mai. Alala me anga fai ai le avi fua o maloa ma tangata. Ngai o ako e whaakau mea. Actually. Ia whaamanuia le tua ia te oi. Ale winga nal tala. This is the very first time wa fai e se mato fundraise. Yeah, if so soania I fo ile power malo, wa ile se power tato le o le tato o na. O le wifi, ile se wifi tato. O le fale e totongi fo ile rent o le fale pe o lo mota malo lao. E fa pena me o malo le tua, e sa o a me o malo le tua. Ka ko kele ko ngo fufu ni me. E totongi uma me tupe. Ia ai whaftai fo I nisi o tatou ai ngā sa whesoso ani ina le whamoe moe o tatou o na. Ia lea na mawhai ei o na whatino ina nisi o waenga. Ai sili ai, amu ia le tangata ua manatua le ua matiwa. Ea, e whaasauina ia e Iova I le aso wale. E tausia o ia Iova ma whaolaina o ia. E manuia fo I o ia le nu. Ea, e le tu ua Iova o ia le manao o e hita ia te ia. E wha malo lo e le atua. E le li ua e le atua lona moenga. I lona ma. O upu nā whai salama. A muia oe, a whai ngā koko se wha. A whai sa, to le ase mea sa e whapenauna e whesosoani e. O lau taimi, mea umala. O le tatalu. Ia whaamanuia le tua ia te oi maraina. Ta mani tai au. Mātou whaalongolongo matutoa le li I lau whetalai mai mo I mātou. Whaaftaita mai te alofaina I mātou. E te whaamanatu le li ia te I mātou. Ia mātou manatua le ua matiwa. Leanga o I o lo o muli mai ai le manuia mo I mātou. Ai le suia upo la te talo tai au nei. E whamanuia le tua I lo ainga. O ai lato uma le li o te talo. Tau ta ua nei au nanga le li I talonga. Ma whaatonga uma I luma lo nofo ali. Whamanuia le tua I ainga te tas. Whamanuia le tua I Samoa. Ma se whaawawina o tiute ma whaiva o nei aso. Whamanuia I au na ngā lulue. I so se tovini, I so se maota, ma so se lawa. O lo whapena le tua, o na tau ua le au pa ia I luma o lo nofo ali. Whaftai tele ta mali le aso. Whamanuia lau au na ia fiu.
le afa pena le tua ona whauawina le au nanga le ne yasu. Tu mawatu i ate oe le viinga. Le wha manu ma le wha netanga. Wha mangalo i mātou le li i o mātou se mo mātou wha le tonu. Fulu maina. Ma wha maina i mātou le toto le tamai mā moe. O le toto le mātou wali i whaola. O Yesu ke riso. Wala toi mātou tatalu. Amene, ma amene, ma amene. Ya, 5 minute te ai leitu la fulu leita au. Whamanuia le tua ia te oisa mua le atu pele. E tali tonunga. Ia ole a whaangata mai i tatou polkalame le asu. Ina ia mwhai ona so ina pea ma whaawawina le tatou au onanga i pei ona iai asta i tasi ai mole atu le whaamalo ma le whaafatai tatou ainga. Ia i lau share ma le mafutaina foi o le tatou au nanga le asu. Ia whaamanu ia tele le atua ia te oi tute ma whaiwa le asu. To God be the glory forever and ever. Amen.